Salibonani bathandekayo, maZimbabwe namahle, mthwakazi omuhle. Ngiyathaba ukuthi ngixoxisane lani sikhulume sindawonye. Mina ke ngingubaba Nkomo, one of the pioneers ku HIV and AIDS ekulwisaneni lalo umkhuhlane. Silapha ukuzokhumbuzana njengoba likwazi ukuthi uDisember 1 lilanga elibekiweyo umhlaba wonke ukukhumbula abaphila belomkhuhlane lo. Siyakwazi ukuthi bakhona sebasichiyayo, but leli langa labekwa lavunyelwana ukuthi lililanga elikhulu lapho mhlawumbe nxa sikhohlwe silibale sibe lonke sikhumbuzana. Kukanti ke mina ngimeleke iAdventist AIDS International Ministry, ngeyinye yama organization involved ekulwisaneni lomkhuhlane lo. Kayisiyo yodwa iAdventist AIDS International Ministry, kulama organizations amaningi abambanayo ukwenzela ukuthi kulwisane lomkhuhlane lo. Kukanti ke sile UN AIDS bake bahlangana ke behlangana labanye kukhangelwa even the theme yokuthi kati kungathiwa kubizwe theme bani nxa kukhangelwa umkhosi walonyaka. Yikho ke basebephuma ke le theme ethi yona ending the HIV pandemic equitable across everyone's voice. Kodwa ke ngiyakwazi ukuthi ilethiwe even la khona eZimbabwe yasifakwa ngolimi mhlawumbe olungenza ukuthi siluzwisise. Kukanti ke thina latha beAdventist AIDS International Ministry sile sihloko esigijima phezukwazo esithi sona ending the HIV pandemic by everyone's support. Ngezindlela asingeke siwine kumbe sikwanise ukulwisa wena ungekho. Kudinga ukuthi sonke sibe lengxenye esiplayer. Ngiyakwazi ukuthi ngikhuluma lani mphakathi lawe khona lapho khona. Ngiyakwazi ukuthi umkhuhlane lo ukuhlukuluzile ngezinye indlela ezingekho mnandi. Mhlawumbe abazali sebahamba, mhlawumbe wafelwa ngubaba, mhlawumbe wafelwa ngunkosikazi, mhlawumbe abantwana umkhuhlane lo wabuya wabathanyela bonke. Ende wena ngokwakho kwesinye isikhathi uyazibuza ukuthi why yindaba kwenzakala kimi. Eqinisweni elikhona ukuthi you are not alone. Kukanti ke umkhuhlane lo udiscovereka 1982 nxa ngingaphambanisi kubanjwa ikhesi yakuqala. Sokule minyaka engu40 siphakathi kwawona lo mkhuhlane ulonke usihlukuluza. Kulabanengi enzwe sebefuna ukucompare i-coronavirus lalo mkhuhlane. Ngicela ukuthi singakucompare i-corona kasiyilwiseni ngendlela yangikhona ekhona, kukanti i-HIV layo ngokufanayo kasiyilwisenini ngendlela yakhona. Umkhuhlane lo ukhona, ayisikho ukuthi khona i-fiction kumbe i-story. Mina engikhulumayo nxa sikhuluma nge40 sengenelise ukuphila 32 years phakathi kwe40 zona lezo. Ngezinye indlela ngifisa ukuthi nxa siqeda iprogram leyi ube kwazi ukuthi you are not alone and ulakho ukuphila, ngoba ukuphila nguwe kumele udecide ukuthi ufuna ukuphila kumbe ufuna ukufa. Khathesi nje abacubungulayo bekhangela amanombolo lezi number zawona lo mkhuhlane. 77.5 million people have been infected with HIV and AIDS. Umhlaba wonke kuthiwa ba-infected kwasokusithi ke 37.5 million people ngabantu asebefile bebulawa umkhuhlane wona lo. I-37.5 million, i-30 million base sub-Saharan Africa. Ngezindlela kungapha eAfrica lapho sokusichaye khona kakhulu. Nxa kuthiwa ngabantu abafileyo woba kwazi ukuthi already sekulezi ntandane, sekulabafelokazi. Abanye sikhuluma senze nje they are even struggling ukukwanisa ukuthi baphile babambe since ubaba wabhubhaya abantwana mhlawumbe yiba kade bencedisa ukuthi kudliwe lapha ekhaya kwahambayo. Bese kusiba ngumthwalo kaZulu, umthwalo wethu njengabantu. Isintu sakudala akwakungamelanga kube lentandane ebizwa ngebizo, kwakungamelanga kube lo mfelokazi olambayo
bekumele sisekelane. Kukanti ke phakathi kwama numbers lawa aqanjwayo i27 million kuthiwa ngabaphilayo. Wena ngokwakho kumele udecide ukuphila kumbe ukufa. Ngiyakwazi ukuthi umkhuhlane lo utholakale kumbe ufikile ngekhaya ngendlela eziningi ezitshiyeneyo. Asikuthatheni for instance ungumntwana uzelwe ngabazali abanjalo sebabhubha bakuchiya unjalo, and then uyazibuza umbuzo ukuthi kati mina ngiphilelani, why kumele nginatha ama tablets ngingazange ngenze lutho? Uqinisile sibili kawenzanga lutho. Umkhuhlane lo obekhuluma omunye uthe wona 1982 wahle wadeclare impi lomuntu. Lawe wena ngokwakho uzelwe unjalo declare a war against umkhuhlane lo, ukuthi uthethe abazali bami wangichiya lami nginje, I will live, ngoba ukuphila kumele kube nguwe ophilayo. Silohlupho lwabantwana abanengi abadecide ukuabandona ukunatha ama tablets bachiye ngoba besithi abayenzanga lutho. Yes, awenzanga lutho. Kuyafana nalomuntu owenza iaccident, kenzanga lutho. Kuyafana lomuntu nje olunywe inyoka, kenzanga lutho. Izinto ezenzakala emhlabeni ziyenzakala, but akungeke kwenzakala ulutho kuwe wena ubusuzitshela ukuthi hayi mina kangisoze nginathe ngoba ngingazange ngenze lutho. Uliqiniso sibili kawuzange wenze lutho. You have to fight ukuze uphile, uzelwe unjalo. Abanye ngomama wahamba wakwenda emtshadweni wakho, wazingenela kukuhle kuclean, ukwazi mhlophe ukuthi khona ileyo nto kayikho alingena ngalilayo. Kodwa lazobona sokulomunye umuntu omzini elingazange limi-invite esekhona ngikhaya. Ngithanda ukukukhuthaza. Ngicela ukuthi wena ngokwakho declare a war. Yinto ebuyileyo emzini wakho, akungeke ukuthi kungena inyoka wena ubususithi hayi ngizayiyekela vele ibizolandana emzini wami. Iza kuluma. Kwesinye isikhathi into engiyibongayo yikuthi ubekwazi wena ukuthi sokulomkhuhlane onjalo. Ngangike ngibuza umbuzo ukuthi nxa kuyikuthi kungena inyoka endlini uyafisa ukuba kwazi kumbe awufisa ukungabi kwazi? Ngoba ungaba kwazi uzayidinga ulwe layo. Nxa usukwazi ukuthi upositive, you will find ways zokuthi ulwisane lawona lumkhuhlane. Lwana, be a brave woman, ube ngumama ndoda, ulwisane la umkhuhlane lo. Ngizalitshela amanye ama tips amalutshwane ukuthi ungalwa lawo njani, ngoba kumele kube lalapho oyame khona. Kangitsho ukuthi omama kuphela. Kulabo baba enxe uyakwazi wena mhlophe ukuthi into le ibingekho ngikhaya, but isikhona kumele uthi declare a war. And uhlube kwazi la umkhuhlane, uhlube kwazi ukuthi lapha kuyaliwa. Nxa ufuna kuhlalwe kuhle umkhuhlane hayi kuzahlalwa kuhle. Enye into ongayenza by declaring a war yiku-accepta i-situation esikhona. Liyifamily, ungabe usuwedwa usunanzelela ukuthi kule nto enjalo, the biggest medication engaba khona engatholakaliyo isengqondweni yakho, ukuvuma lokwamkela i-situation esikhona ukuthi yiwo wona lumumo osukhona and ngizaphila lawo. Ungavela utsho njalo sekuphileka. But ungaqalisa ukutomatoma ukhuluma ezinye izikuzeni uzaba stressed ugcine ulimala. Enxa abanye bangabuza ukuthi how did you react wena wezwa njani? Akula muntu odiscover ukuthi upositive athabe kumbe agide. Inyembezi ziyabuya. Khona kukhana is part of healing. Kuyakuncedisa ukuthi welapheke uphile wamkele. Ungafelwa uyakhala kwedlule. Kunjalo ke la ku-HIV, vuma ukuthi yi situation esikhona. Uhlupho nge-HIV ingangena kayikhipheki. Ungarojwa ngabantu abadeclare abantu ukuthi sebe negative kumbe labanye asikabi lo muntu o negative. Gakho umuntu futhi osetreatiwe ngomuthi, umuthi esilawo ngama ARVs. So accept. The other thing yekulwisa umkhuhlane lo yikuya ku treatment. I-treatment yiyo part of the things that eyenza nxa sithi declare war ulwe impi ngoba uyavuma to be treated. Abantu abatreatwayo baphila better and baphila ilife yabo to the fullest. Ngiyakwazi ukuthi abantu bayesaba ukuthi kuthiwe ngiyanatha. Kuyafana lo muntu kuthiwa abantu kukhanya ngani corona bayamkele very quick, abazange babe lohlupho. But bese kusiza ku-HIV kwathatha isikhathi ukuthi bakwamkele. Kasivumeni ukwamkela ama-situations asekhona. Abantu abaningi abamkeleyo i-corona basurvivile baphila. Kwazi ukuthi abanye abantu abacabanga ukuthi njoba sengubambile kubulala abantu okuyinto lokho,
lami ukuthi uthi sengifile, and for sure bafa. Ukufa kuvela engqondweni yakho la ngendlela oyemukela ngayo izinto. Kuyaphileka, vuma to be treated, and phakathi kwe treatment ungarojwa ngabantu abazakutshela ukuthi wena usuright usungama ukunatha, uyanatha ama tablets uze ufe nxa usitsho ukufa. But wazi ngani awusoze ube usabulawa yicorona yona le ilokhu yiHIV, usuzabulawa ngomunye umkhuhlane. Sisakhuluma ngeHIV sasingakwazi ukuthi kulomkhuhlane okuthiwa yicorona ozabuya uqeda abantu. Kulabantu abaningi abafileyo akade besithi bona hayi thina kasila HIV kasilani, kodwa babamba lo mkhuhlane bafa. Akuhlekwana ezintweni zona lezi, ngoba imkhuhlane ebuyayo kasikwazi ukuthi izabuya njani, izathatha obani. Banengi abantu abahambileyo ngecorona bengela HIV, banengi abasele bephila aba HIV ngesizathu sokuthi bavumile. So accept, vuma. Ungabi le ndaba lokuthi abantu bakhulumani, vele abantu bayakhuluma, awusoze ubafundise ukuthi bakhulumeni. Bangazi bakukhombe ngomuno bakunye, akulanto abazayithatha from kuwe. Wena ziphilele impilo yakho, you are not answerable emuntwini. Umuntu wangazi ukuthiwa ubekhuluma ngawe kuza kwenza uzimuke kakhulu. Ngihlala ngisithi mina ukuze mina sure ngiwe phansi ngokunyeyo, umuntu onyeyayo kumele abe le degree yenyeyology kumbe abe le masters yenyeyology. Nxa ungelayo hayi awukaqalisa ukunyeya. So ngicela ukuthi wona lama tips engiwalethayo before singakathinto okunye, woba kwazi ukuthi you can live, ungaphila. Kasiphileni ndawonye, aba negative laba positive sincedisane. We can actually work together ukulwisana lo mkhuhlane lo ukuthi ungabi khona. Kule theme yona le ethi yona by 2030 kube sokuyi history. Kungenzeka thina ke abe Adventist AIDS International Ministry sithi khona ukuqeda umkhuhlane weHIV ngosekelo lomuntu wonke. Kuthi ukuthi sonke kasibeni khona, sonke kasiphatheke nini ukwenzela ukuthi umkhuhlane lo ungaqhubeki usiba khona. Zwanini mphakathi, singahlekani. Ngakhula ngisizwa abadala bethi indwangu zihlekana iziphongo. Kanti wena wahleka wakhanya ngani umkhuhlane lo kulabanye abalemkhuhlane engcono. Phela abantu bayathanda ukukhompe imkhuhlane bese beqalisa ukukhangela idiabetics, bekhangele iasthma, bekhangele icorona, bekhangele bese besithi ongcono yiwuphi. Kakula mkhuhlane ongcono, imkhuhlane imkhuhlane. Kudingeka ukuthi senze imizamo yokuthi sivikeleke. Ngicelani ukubala iBhayibheli la uJakobe ngu1 ngesikhiwa nguJames uverse 27 uthi ukukholwa okuhlambulukileyo. Nxa kuthiwa ukukholwa okuhlambulukileyo kusho ukuthi kukhona okunye okungahlambulukanga okungangcolanga phambi kwaNkulunkulu uBaba, yilokhu ukuhambela izintandane labafelokazi ekuhluphekeni kwabo. Ekuhluphekeni kwabo ngifuna ukuthi sikubambe kakhulu. Banengi abantu aba-affectekiweyo ngomkhuhlane lo. Wena ubusuhlala kuhle sengathi zakho izinto ziright enxa yabakho abantwana zange babe affected. Kulomunye waphelelwa ngabantwana. Ubusungani uyamphozela ngani uwenza okunye. Umlimi uthi yena ngingazonda lezi zintandane labafelokazi bakhale kimi, ngizaletha eminye imikhuhlane ezalihlupha. Kakube ngumthwalo wethu, kakube ngumthwalo wakho. Isociety yethu leyi ubuntu nxa sesingathi thina kasikhulumeni ngobuntu. Bekungamelanga kube lo mntwana okuthiwa gaye esikolweni ngenxa ukuthi abazali babhubha ngomkhuhlane weHIV and AIDS. Bekungamelanga kube lo munye umuntu okuthiwa uyalamba thina silezinto esilazo esingazenza. Yikuthi sesiphila esikhathini lapha abantu asebefuna ukuba ngomina, bathatha izinto zonke bazibuthelele kibo benganaki labanye. Akuthathe ithuba uhambele izintandane, uhambele abafelokazi, ube lolunye uncedo olwenzayo, and then ubone isimanga uThixo aza kwenzela sona. Ngifisa ukuthi sazisane bantwana bakamlimo, lani lonke lapha elikhona awukho wedwa. Nxa uhlezi ukhumbula ngesituation ekiyo yona ayisaguquleki. Once bangavele bathi khona you are positive, akusaguquleki. Into esikhona yikuvuma to accept, ulandele izimiso ezikhona. Nxa kudliwa udle ukudla okufaneleyo, nxa kumele uye ku treatment, ngoba khathesi sikhuluma ngento etreatekayo. Nxa sithi iyatreateka sikhuluma ngento yokuthi unganatha ama tablets ngendlela efaneleyo,
okuyinto lokhu kuyakwanisa ukuhlala emzimbeni kuexpire kungasebenzi kuyinto nje. Ngicelana ukuthi sincedisane kumphakathi. Kulabanye abantu olenhloni kumbe oyalayo ukuthi hayi mina vela ngeke ngigula iHIV, asilo cala. Ayisikuthi wakhetha ukugula khona lokho, ayisikuthi yindaba ngoba abantu abaningi uyabe sekungani kumthelela inhloni khonapho le nhloni labantu abafica bekhona emhlabeni. Zwana, khangela impilo yakho ungabi le nhloni endevuma ukuncediseka. Kulabanye abantu izihlobo ezithwala nzima zithi manini bakithi simncedisa umuntu nxa sisithi khona kathatha treatment ukuthatha treatment. Akulenye indlela ongancediseka ngayo, especially nxa ungathola ifamily evuma to support you ukuthi incedisane lawe, vuma ukuncediseka. Kulabanye abantu futhi labo abathi khona mina phela into le ayisime ngayidingayo, umuntu abesesithi hayi yekela ngecommit suicide. Uyazibulala, abanye abantu bayasala bephila bekholisa. And la yena lo nxa kulomuntu omsuspectayo ukuthi nguye owayilethayo uzasala eqhubeka ngempilo ekholisa, wena uhambe uye kufa and ungafa kawuvuki. Usulecala phambi kwaThixo lokuthatha impilo obungamelanga uyithathe, ebimele ithathwe nguThixo yedwa. Uzibulalelani ukuthi kwenzakeleni? iHIV asonto ongazibulalela yona. Ngicelana ukuthi uvume ukuthi uphile. Sifisa ukuthi sisebenzeni ndawonye njengabo emphakathini la. Asihambeleni izintandane, kakube lama support group, kakube lokuhambelana, kakube lama programs even ezinkonzweni emachurchini lapho esingena khona. Angikwazi ukuthi ungena ngaphi eziyoni, kumbe ungena eFM, kumbe ungena kosengwayo, kumbe ungena nga. Into engukhuthaza yona ukuthi asike sithatheni ithuba sinanzelele ukuthi abantu laba bakhona. Ngiyakwazi ukuthi kulabantu angikwazi ukuthi ngithi bagangile yini kumbe ngithini, abatshela abantu ukuthi wena usu negative. Akula muntu olemvumo yokukhuluma lokho ukuthi wena unegative ngaphandle kwemtshina. Asikabi laye ke umuntu othi ebanjiwe ukuthi uHIV positive ahlale 10 years athi sebuyela ukuthi hayi into lena siyanyamalala. Yinto esizaphila layo mhlawumbe uJesu azabuye. Into eqhakathekileyo lithemba esilalo. Silethemba lokuthi uJesu uzeza ehle vele ezulwini ngobukhosi bukayise aqede inhlupho zonke esiphakathi kwazo. iCorona izahamba, iHIV izahamba, kodwa sisaselapha emhlabeni. Asenzeni yonke imizamo esitshelwayo. Kungathiwa iCorona ukuze sivikele kugqokwa ama-masks kumbe kumele wenzeni, asikulandelenini. Kungathiwa iHIV ukuze uphile, hambe natha ama-ARVs, hambe natha ngendlela ocetshiswe ngayo, khona okukhana kuzasiphathisa. I-experience yami ingitshela ukuthi umuntu uvuma nzima, umuntu uvuma esokuke wawa phansi nxa engawanga kwesinye isikhathi kavumi. Kwala ngitsho lo mkhuhlane la weCorona, kulabanye abakuphikayo babale bathi akulanto enjalo. iCorona is there. iHIV layo ngokufanayo ikhona, iyaphila. Kulabantu ababekuphika abanengi bafa, kodwa abahlakaniphayo balandela lokho okwakucetshiswa bayaphila namhlanje. Ithemba lethu lingubani? Ngoba nxa kuyikuthi into le isikuhlasele, ngubani ungaphendukela kuye umtshela inhlupho zakho akuze akulalele. Ungalaleli umuntu uza kuconfuse. Ungalaleli umuntu kwesinye isikhathi uzasuka khonapho usumtshela ahambaye kunyeya. Tshela uJesu. Kule ngoma enye ehlatshelwa ngamasabatha abathi yena tshela uJesu, umtshele insizi zakho zonke, ukukhathazeka kwakho, ukudabuka kwakho, inyembezi zakho. Ubukwazi yini ukuthi izulu lile khaphu lapha ezifaka khona inyembezi zakho? Alubukhala everyday uThixo kathuli. Kodwa ke mphakathi lingaze lachaywa ngoswazi nxa kuyikuthi seliyekela izintandane labafelokazi balamba bekela ukuhamba esikolweni. Abenu abantwana labahambisa nxa uthi liphilile. Phela ayisikuthi ukuba negative uhlakaniphile. Kwesinye isikhathi umlimi wabona ukuthi vela sozukwamkele kuza kuhlupha, wasesithi kungcono kukuceze. Abalakho umlimi enxe wabona ukuthi hayi umuntu lo uzakwanisa ukuthi aphile lakho. Ungabona ulakho, ayisikuthi umlimi ukazange akubone, wakubona ukuthi uza kumanage. Bonke abaza kungena ezulwini bazabe bele testimony to tell ukuthi badlule njani emhlabeni. Akulo ozangena ezulwini engelayo testimony. Zwana uzwe ukuthi laba abathemba kuThixo kuhamba njani. uJeremiah ngu 17 verse
7 or 8 uyibambe ithi yona ubusisiwe umuntu othemba inkosi, othemba lakhe lisenkosini. Lo njalo ubusisiwe, loba kusenzakalani kudilikani, loba kuthiwa upositive, yena uyamethemba uJesu. Enye ingoma ke ehlatshelwa ngamasabatha abathi bona kumnandi ukwethemba uJesu nokukholwa ilizwi lakhe. Methemba uJesu kasoze akudisappoint. Uverse 8 uthi yena unjengesihlahla esihlanyelwe ngasemanzini esibisela impande zase ngasemfuleni, esingesabiyo lapho kufika ukuchisa, lamahlamvu aso ahlala eluhlaza, kasethuki nxa kufika ukuchisa kwelanga, asitshaywa luvalo. Isizatho sani? Ngenxa yokuthi ukwethemba uThixo. Kasingahlekani mphakathi, mthwakazi omuhle, ungahleki muntu, njalo ungadingi, ungahamba ukhuluma izinto ezingayisizo ongazaziyo ngabanye abantu, uhamba uyebanyeya uthi wena phela lwana umbona enje nguye wabulala indoda yakhe, kumbe ubaba lwana nguye. Ungakhuluma izinto ezihlukuluza abantu, ngoba bonke abantu abanjalo abenza izinto ezihlukuluza abantu, uThixo uthi yena ngilani, ngizalidinga ukwenzela ukuthi sithethe siqoqe indaba zonezo elizenzileyo. Umuntu mhloniphe njengoba lawe ufuna ukuhlonipha. Kasikhuthaze nini abantu siphileni ndawonye sincedisane, kuzayenza ukuthi kuphileke. Ngicelana ukuthi sizwisise ukuthi December 1 sikhumbula akuthatha isikhathi. Give yourself time ukuhamba unanzelela ukuthi yiziphi intandane engiza kuzihambisa isikolo next year. Akuthatha isikhathi, ngubani engingamsupporta, ngiyemnika ukudla kumbe ngimvakatshele, ngimtshele ukuthi uThixo uyamthanda. La nxa ungazange umtshele ngokuthi uThixo uyamthanda, hambe emtshele ukuthi wena uyamthanda. Ngizokuvakatshela lapha ukukutshengisela ukuthi ngiyakuthanda and ngicela ukutshela ukuthi you are not alone. Kasincedisane nini. Kakungabi lo muntu obizwa kuthiwa intandane kuZulu, kakungabi lo muntu ostruggleayo ukubhadala. Wena ule mali ezinye mhlawumbe ozuziqamele, uswele lokuthi uzise ngaphi, welezi kulabanye abantwana abastruggleayo. Nxa kuyikuthi wena ubadinga ubaswela, dinga ama-organizations ancedisa bona labo bantwana, uye make sure ukuthi ulengxenye. Kabakhethanga abantwana ukuthi babe semumweni onjalo, sebe semumweni onjalo, abazali bahamba, umkhuhlane lo ukhoze iHavoc. I was there, ngiwubonile, ngabona ukuhlukuluzo umkhuhlane lo wawukwenza, njengalokho esakubonayo ku-coronavirus, abantu besifa, sibonile ngamehlo ngomkhuhlane lo. And nxa kukhulunywa khathesi, bona laba abacubungulayo bathi bona one person is dying from AIDS every minute. So khona lokho ungakuthathi kube yinto yokudlala, every minute kulomuntu ofayo. So ngezinye indlela, let's not forget, singahlali sinabe. Ngiyakwazi ukuthi i-lockdown kwesinye isikhathi isenze sakhohlwa, safocusa on one thing, ngapha uthi njoba sekulalokho. Hayi, ngithemina singafananisi. Kasibambeni indaba ze-corona ngendlela yazo, sibambe indaba ze-HIV ngendlela yazo. Siphila khathesi esikhathini lapho esithe khona asike siziphene umzuzu lemcabango concerning i-HIV and AIDS. Zwanini, line likhonzayo, asokukhonza kuphela, lihlabela kumnandi, uhlabela kulomunye khonapho intandane olele ngadlanga, lihlabela khonapho kulomunye umfelokazi. Khona lokhu uThixo uthi yena nxa likhonza lingakhonza okungahlambulukanga, ngenxa yokuthi liyazikhangela lina lithi lona hayi lo yikuthi walile ukubusiswa ngumlimo. Asikhonze nini sinanzelela, siziphe that time eyokunanzelela ukuthi kulabanye abantu abaphakathi kohlupho, kulonke kwafa abantu ababencedisana labo empilweni, impilo kayizange iphinde ibe right. Ngicela ukukukhuthaza, there is life after testing HIV positive. Impilo ikhona, phila. And there is no life after testing HIV positive. Nxa ungadecide ukuthi mina kanisafuna ukuphila, uyahamba for sure. And uyahamba ngoba wena ingqondo yakho uyabe usuyitshelile ukuthi mina sengihamba, and uyahamba. There is no need yokuthatha intambo ubona ngani ukuenda ilife yi solution. Ungakwenzi lokho.
bantwana ungadefault ngenxa yokuthi wena kawukwazi ukuthi umkhuhlane wavela nga. Forgive abazali and unatha ama-tablets. Udeclare ukuthi nxa wabulala abazali, mina I'm here to fight you. Ulwisane lawo, ungayekeli ukuwulwisa. Mfelokazi uhlezi khonapho uthi wena mina ayisimi. Vele akulanto eyalethwa ngomunye umuntu, zonke izinto ezisikhathazayo lezi sihluphayo azibuyi ngawe. Ngicela ukuthi wamukele isituation ophakathi kwayo and live. Ungubaba, live. Kasiphile nini? Ngicela sithandane, sinanzelelane, nanzelela omunye umuntu. Ungathabi ukhohle ukuthi kulomunye umuntu ukuze ulokudla okuningi ende indaba uzikhangela wena. Vakatshela izintandane lapho esikhonza khona emachurchini yethu wonke, kasizipheni ithuba sike sinanzelele people living with HIV and AIDS and labafelokazi lezintandane. I-Adventist AIDS International Ministry si-involved, siphakathi kokulwisana lawona umkhuhlane, sincedisana sonke nini. Ungahamba kuma-structures zethu, we have ama-support group and we are encouraging ukuthi laba abangakayenzi kabenzeni so that kubancedise ku-psychosocial support ekuphileni. Umlimi alenzele kuhle muli yeZimbabwe, mthokazo omuhle, asilweni sonke, kakungabi lohlala phansi, kumele sincedisane. Ama-statistics lawa avezwayo ukuthi 30 billion ngapha eAfrica, hayi bakithi asokudlala. Nxa kungathiwa a minute kulomuntu owayo asonto esingadlala ngayo, unida ukuthi sibambane nini. Even sesingaze sikhulume la ngecorona, we need to join hands and fight together. Kungabi lo muntu othi hayi mina kangisoze ngilwe vele kwavela nga. Imbuzo yokuthi kwavela ngapi uzazufe kungazange uthola izimpendulo. Lakhathesi abantu bayabuza ukuthi HIV yavela ngaphi, asikwazi. Icorona yavela ngaphi, kasikwazi. But esikwaziyo ukuthi siphila phakathi kwezinto zona lezi. Asingeke sibuze ukuthi inyoka le ivele ngaphi so angisoze ngiyichaye. Silwisana layo. Lapho evele khona ivele khona ngale, but akumelanga ingene la, we have to fight it. Umlimi alenzele kuhle mthokazo omuhle, ungakhohle ukuthi kule ntandane laphana, ungakhohle ukuthi kulomfelokazi laphana, ungakhohle ukuthi kulomuntu odinga your love, kodinga your care. Inkosi isenzele kuhle, ngicela ukukhuleka. Babothandekayo, ngikhulekela abafowethu abaphila belomkhuhlane wona lawo. Ngikhulekela umthwakazi wonke. Sekathi mlimo nxa sikhulumisana kanje kulomunye ongacabanga akhumbule, sengathi ungasinyikinyiza ukuze sikhumbule abanye. Siphathise, siyakhuleka ngaye uJesu wasifelayo. Amen.